Este el amateur video ya puede adquirir el Dateline Zamboanga durante el entrapment operation con el un mujer, quien ta pretende como kidnap victim ayer de noche. Junto con el un mujer amo el un hombre con chavo del sospechado. Según con Police Senior Inspector Chester Natividad, si Sarah Jane Salazar ya pretende como víctima de kidnapping para poder pidisen con su prima si Baima Isar. Según pan report del police, el sospechado mujer ya pidi permiso con Baima Isar kay ele donde anda. Después por cuantos horas tiene según quien man text con Baima Isar, donde ta pidi el tal cantidad de dinero para el librada del sospechado. Después avisa si Baima Isar na pulis. Enseguida siya planya el pulis para conducir un entrapment operation na Barangay Divisoria. Ya puede arrestar con el sospechado y el suuban hombre, identificado como si Albert Gumabon y Pepe, 32 años y residente de Lakewood, Zamboanga del Sur. El dos sospechado detenido na celda del Sangali Police, pendiente el caso planta kanila na korte.